Ladit Rwot Santos Apire me Ker Kwara Tyak, Ladit lawi rwodi, amito awac boti lawi rwodi ni an iya yom. An apwoyo contribution ma kamigi milion abic me nenone ni yub me birthday ma mega an Bosmic Otim otum maber. Abino ka confirming ni cente wa nongo. Lubanga omed itwu gum in kacel ki executive ma kamigi onyo in ki timmi. Wan wamito moko caden bot lwak, bot Acholi ni lawi rwodi Rwot Santos Apire omiyo contribution ma mege milion abic me nenone ni birthday pa Bosmic Otim otum mamwonya. Wan opwoyo. Watye ka lego jo mukene bene ni doggola wa gire pud tye ayaba.